Magia Bajek przedstawia. Brzydkie Kaczątko. Nad jeziorem, tuż pod lasem, gdzie zagląda słonko czasem, pod wielkim liściem zielonym było piękne gniazdo kacze. Z tego gniazda, wysiadując jajka, raźno kwacze kacza mama. Będę miała sporo dzieci, więc muszę tu siedzieć sama. Trochę nudno, gdyż sąsiadki pluskają się w chłodnej wodzie, ale trudno, ja wysiedzę, choć to dzisiaj nie jest w modzie. Aż tu nagle trzask i prask, pękło jajko, słychać wrzask. Jedno piskle, pi, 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 drugie za nim, ti, ti, ti. Są już pisklęta cztery. Kaczka chce je uczyć pływać, I nurkować, i polować Jednym słowem, świat zdobywać. Piąte jajko jednak całe, bez szczelinki, doskonałe. Trzeba na nim jeszcze siedzieć, aby wyszło piskle małe. Przyszła wnet kaczka sąsiadka. Takie dzieci to nagroda! Wszystkie żółte i puszyste, w najlepszym stylu uroda. A to jedno, kwacze kaczka. Muszę jeszcze na nim siedzieć. A co z niego się wykluje, trudno dzisiaj mi powiedzieć. Sąsiadka jeszcze postała, nad jajem długo myślała. Pewnie się wykluje indyk, ze zmartwieniem powiedziała. Kacza mama pomyślała: indyk? Cóż, będę siedziała? Aż tu nagle po godzinie jakiś szelest usłyszała. Trzask! Skorupka pękła szara, a wychodzi z niej. Masz kara, piskle duże, szarobure, a to ci dziecko ponure, myśli kaczka nieboraczka. Żal jej jednak jest biedaczka. Następnego dnia już z rana wzięła kaczka je na wodę. Pływają żółte kaczuszki. pływa szare piskle młode. Całe szczęście nie indycze, pływa pięknie tu za krzakiem. Już to widzę, że to piskle będzie najlepszym pływakiem. I kaczka poweselała, ustawiła dzieci w rządek. Popłynęła dumna, cała, że taki u niej porządek. I pływali wszyscy razem, nurkowali i skakali. Raz pod wodą, raz na wodzie, wesoło baraszkowali. Stara kaczka też pływała. A pływając tak myślała, duże piskle, no to trudno, nie będę się użalała. Cóż, że brzydkie, cóż, że szare, ale bardzo dobrze pływa. To jest synek mój kochany, czasem tak w rodzinie bywa. Potem dzieciom pokazała jezioro, gęste sitowie. Razno dzieci, płyńcie za mną. Dziś o wszystkim wam opowiem. Podpłynęły gdzieś do brzegu i rzędem powędrowały, a mama je pouczała, by chodziły i kwakały. Tuż obok było podwórze. A na nim znajome ptaki. Piękne dzieci masz sąsiadko. Tylko ten to potwór jakiś. Bardzo duży, fe, poczwara najbrzydsze piskle na świecie. Ale moje ładnie pływa. Zresztą co wy o tym wiecie? Mama kaczka obrażona opuściła to podwórze. Ja je kocham, choć nieładne. No i trochę ciut za duże. Ale gęsi, kury, kaczki, indyki i kogucik mały potrącały duże piskle, drwiły z niego i się śmiały. Trzy siostrzyczki i braciszek, małe żółciutkie kaczuszki, szczypali piskle dziobami i deptali jego nóżki. Takie wielkie, brzydkie, takie, co wyrośnie z tej ptaszyny? Wołał indor rozzłoszczony, robiąc swe indycze miny. Śmiało z niego się już całe podwórko. Wszystkie ptaki, duże, małe, a kaczątko siadło w kącie ze zmartwienia obolałe. Cóż, że jestem taki brzydki? Przecież nic już nie poradzę. Wszyscy tutaj mnie nie lubią. Pójdę sobie. Gdzie? Nie zdradzę. Nawet mnie odtrąca mama, co mnie w gnieździe wysiedziała. Nie lubi mnie też rodzeństwo i gromada ptactwa cała. I kaczątko Poszło sobie przez malutką w płocie szparę. Kiedy wpadło prosto w trawę, wystraszyło w rubli parę. Pójdę sobie w świat daleki, zwiedzę lasy, zwiedzę pola, bo nikt tutaj mnie nie lubi i taka już moja dola. Jestem brzydkie, to dlatego wszyscy w koło uciekają. Ale jak mi bardzo smutno, pojęcia o tym nie mają. Poszło w trzciny nad jezioro. Tam było pięć gęsi dzikich. Skąd się wziąłeś, ty pisklaku? Strasznie, malcze, jesteś brzydki. Możesz być w tym tataraku, nie chciej jednak być w rodzinie, bo rodzina dzikich gęsi to z urody wielkiej słynie. A następnego dnia rano dwa gąsiory przyleciały, każdy młody, każdy piękny, pewny siebie i niemały. Zapraszały go do siebie na ogromne błota grząskie. Jesteś brzydki, powiadały. Nie polubią cię więc gąski. Dla nas żadna konkurencja, więc. strzał rozległ się nad wodą. I upadły dwa gąsiory, co zginęły bardzo młodo. Zaczęła się strzelanina. Było wielkie polowanie. Dzikie gęsi uciekały. Zastawiono sidła na nie. A kaczątko gdzieś pod krzakiem wprost ze strachu dygotało. Nagle. Strasznie wielką paszczę obok siebie tuż ujrzało. Och, już po mnie, pomyślało i zamknęło kacze oczy. A pies wielki obwąchał i do wody zaraz wskoczył. Dobrze, że jestem tak brzydkie, nawet pies nie tknął mnie wcale. Zostanę tu aż do rana, potem pójdę sobie dalej. I leżało tak kaczątko przycupnięte w gęstych trzcinach, później podreptało dalej. Widząc, że się dzień zaczyna, biegło co sił w małych nóżkach, byle dalej od jeziora. Bardzo bało się strzelania, biegło prawie do wieczora. Szło, przeżyło straszną burzę, deszcz, pioruny, wicher wielki, przemoczyło swoje piórka przez zimne deszczu, kropelki. Wtem ujrzało starą chatkę, tę z niezamkniętymi drzwiami, więc wsunęło się cichutko, by uciec przed piorunami. Rano je zauważyli babcia Tekla Starowina, kura zwana Krótkonóżką i kot, który grzbiet wyginał. Co to jest? spytali chórem. Co to znowu za stworzenie? Przypomina nieco kaczkę, ale brzydkie jest szalenie. Może będą kacze jaja? babcia Tekla kurkę pyta. Moje jaja są najlepsze. Nie chcę kaczych. No i kwita. Po co nam jest jeszcze kaczka? Tu kot wygiął grzbiet swój koci. Taka kaczka, babciu Teklo, może tylko nam napsocić. I kaczątko w małej chatce ze wszystkimi zamieszkało. Ale kiedyś, gdzieś na wiosnę, popływać ochotę miało. Co za pomysł, rzekła kura. Czy jest ktoś, kto pływać lubi? Ja bez końca znoszę jajka. A kot się mruczeniem chlubi. Nasza pani, babcia tekla, też nie umie chyba pływać. Dziękuj Bogu, moje dziecko, że ty możesz tu przebywać. Ciepłą izbę masz jedzenie, tylko zacznij jajka znosić, a będzie ci bardzo dobrze. No, nie daj się więcej prosić. Lecz ja bardzo lubię pływać, nurkować i koziołkować, obserwować małże, rybki, z wietrzykiem ciepłym figlować. Rzekła kura. Dość grymasów! Nie pasujesz do nas wcale. Nie pasuje. Święta racja. Idę od was jak najdalej. No i poszło. Całe lato kąpało się i pływało, skubało zieloną trawkę i w trzcinach odpoczywało. Aż nadeszła szara jesień, a z nią wichry, deszcze chłodne, i kaczątko było wtedy często zmarznięte i głodne. Było samotne na świecie, niepodobne do nikogo, a tu zima się zbliżała, co to mrozem wieje srogo. Pewnego dnia o zachodzie, kiedy słonko już się chowa, zobaczyło nasze kacze zjawisko piękne i nowe. Ujrzało ogromne ptaki śnieżno -biały, duże, śliczne, lecące do ciepłych krajów w swej gromadzie bardzo licznej. To łabędzi dumnych stado nad kaczątkiem przeleciało, a ono okrzyk zachwytu na widok ptaków wydało. Co za ptaki! Piękne ptaki! Kacze skrzydła rozłożyło, I także polecieć chciało, Lecz tylko skrzydłami biło. I serce mu rozdzierała tęsknota za takim lotem. Niebawem się ochłodziło. Przyszła zima z mrozem, lodem. Zamarzły stawy, strumyki, zamarzły brzegi jeziora. Nie miało gdzie pływać kacze. Taka była roku pora. Dnia pewnego, gdy zmęczone w przerębli małej siedziało, było głodne i zmarznięte, i na nic już sił nie miało. Wtedy. Przyszedł pewien człowiek, co tędy do domu zmierzał. Wziął kaczątko na swe ręce, otulił je i powiedział. Zamieszkasz ze mną i dziećmi, jak przyjaciel nasz jedyny. I je zabrał, bo żal wielki ścisnął serce poczciwiny. Dzieci, chłopiec i dziewczynka bawić się z pisklęciem chciały, ale ono się ich bało, uciekało, więc się dzieci z niego śmiały. Zbiło przy tym dzbanek z mlekiem, wykąpało się też wywiadrze. wpadło w worek z białą mągą oraz w czarne spieca sadze. Uciekało ledwie żywe, a dzieci za nim goniły, czuło, że już jego koniec, że już więcej nie ma siły. Wreszcie wybiegło do sieni, gdzie drzwi były niedomknięte, i uciekło na świat zimny brudne, mokre i zziębnięte. Usiadło pod jakimś krzakiem, skuliło się i czekało. Potem bardzo wczesnym rankiem znów przed siebie podreptało. Miało dosyć takich przygód, miało dosyć tej wędrówki, lecz nie miało gdzie się podziać i gdzie skłonić kaczej główki. Bardzo ciężka do przeżycia była zima dla kaczątka, co nie miało przyjaciela ani do ogrzania kątka. Wkrótce powróciła wiosna. Słonko grzało, kwitły kwiaty. Wiatr cieplutki tańczył w drzewach, słowik śpiewał poematy. Po błękitnym wielkim stawie dwa łabędzie popłynęły. Naprzeciwko nich kaczątko myśli, skąd się tutaj wzięły. Płynie, biedne, zawstydzone, że jest brzydkie, do niczego. Patrzy w wodę? Niemożliwe! Piękny łabędź wyrózł z niego. Łabędź duży, śnieżno-biały, dumnie płynie wśród zieleni. Nie może uwierzyć w szczęście, że zły los się tak odmienił. Wykluł się tam, w kaczym gnieździe, ale z jaja łabędziego. I dlatego niepodobny był do pisklęcia kaczego. I nasz łabędź w jednej chwili zapomniał całe cierpienie. Płynął lekko zawstydzony. Czując słoneczne promienie. Na brzegu stanęły dzieci, rączkami pokazywały, że na stawie pojawił się nowy łabędź, ptak wspaniały. Dwa łabędzie płynąc przed nim biły głębokie ukłony, on szczęśliwy był ogromnie, no i bardzo zaskoczony. Jeszcze tak niedawno temu wcale nie miał przyjaciela, a dziś zachwyt innych osób go po prostu onieśmiela. Jeszcze dwa miesiące temu nazywali go brzydactwem, a dziś może się pochwalić urodą przed całym ptactwem. Tak to nieraz w życiu bywa, że los całkiem się odmienia, płacz i smutek gdzieś znikają, a świat w szczęście się zamienia.